hita, tama do hita patupahon acaranta marhite-hite ibadah naung dipatupa di hurianta. Parmusik nami, Buku Ende nomor 227, Jesus Ngolu ni Tondingku, ayat 1 dohot ayat 2. Jesus Ngolu ni Tondingku, Ho do haponusanki, goki Ho ma na liringku ro di nasa langkangki. Jesus Ngolu ni Tondingku, Ho do haponusanki, goki Ho ma na liringku ro di nasa langkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu Ho on pangkophopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu Ho on pangkophopmi. Asa ibu halungunhon, hot ma ahu di lambungmu. Asa ibu halungunhon, hot ma ahu di lambungmu. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, parasi roha na sumurung, marhite Jesus Kristus Tuhannami, pujionnami ma Ho sian nasa roha, ateate, nang pingkirannami. Pasu ma hami Tuhan, rap dohot sude keluarga Sihombing na patupahon ulaon on. Alani naeng jumolo hatam tangihononnami, laho paborhathon hami, laho paposhon rohanami, oloi hami di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata di na paborhathon hita, mulai sian na mompo sahat ro di na tapataru tu paradianan parsatongkinan i, huenet do sian 2 Korint. 2 Korint 7:5 ayat 1, songon on ma didok disi. Ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlapelapeannami na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata, bagas na so pinauli ni tangan, na mian saleleng-lelengna di banua ginjang i. Ai on do huboto hami, di na tanggal bagas parlapelapeannami na sian tano on, adong ma di hami inganan na sian Debata, bagas na so pinauli ni tangan, na mian saleleng-lelengna di banua ginjang i. Martangiang ma hita. Mauliate ma di hatam naung paborhathon hami di bagasan tingki on. Naeng tangkas ma huantusi hami, huboto hami, tading do hape portibi on. Alai adong do na naeng hutopot hami, surgo hasonangan saleleng-lelengna. Alani Tuhan, papos ma rohanami, di na marsirang ma keluarga, sian natorasna, sian simatuana, sian ompungna na hinaholongan ni rohana. Ale Tuhan, apuli ma saluhut pinompar ni inanami on, asa saluhutna di bagasan dame dohot las ni roha, di na paborhathon natorasna tu paradianan parsatongkinan i. Pos do rohanami Tuhan, patiuronmu do parlangitan i, jala pasingkoponmu angka na ringkot tu ulaon sadari on sahat ro di marsogot. Pasupasu nang amanami protokol parhata na manguluhon ulaon on, asa di bagasan dame, di bagasan hahipason. Sude Tuhan na ro tu ulaon on, naeng di bagasan sonang so hariburibuan. Antong rap dohot Ho ma hami, di bagasan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tutup ma marhite na rap martangiang hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinabadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian na mago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng-lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Amen. Jadi ma, na sahat ma muse. Tuhan, raja nami, di bagasan tingki on ma hita, hami pasaehon, patupa pasaehon ari-ari di inanami on. Jadi tulang na lagu, di bagasan tingki on hombar di angka pangkataionta na mudari. Ba, saonari ma acara mompo, jadi hupasahat hami ma tu hamuna asa hulahula nami Sitinjak pasahathon saput tu inanami on, asa anggiat saput angka panggabean parhorasan tu sude pomparan ni inanami on. Songon i ma di hulahula nami Sitinjak, laos ma na uli ma tulang nami Simbolon ate, nang raja ni dongan sahuta. Songon i ma tulang, hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma, tongtong hita mandok mauliate tu Tuhanta. Nang pe di tingki on lungun rohanta, ala marsirang hita pardangian dohot ito nami, namboru nami na burju on. Di hamu sude keluarga, amangboru nami, keluarga besar Sopi. Lumobi di hamu angka bere nami, bere nami, pahompu nami. Tontu lungun do rohamuna, rohanta, bonsa pangkilalanta jala gale. Ala marsirang ma hita dohot omakmuna na burju on. Alai i roha pardangion, i roha portibi on. Pos roha nami songon hulahula marga Sitinjak. Di naung Kristen hita, naung siihuthon Jesus, mari kita coba ikhlas melepaskan mama ini, mandapothon Tuhan, asa anggiat tulus angka na mandapothon Tuhan, jala dia di mana di siamunna, gabe sipardohot di na ngoluna ma antong naung pinarade ni Tuhanta di surgo hasonangan i. Di hamu sude keluarga, lumobi angka bere nami, bere nami saluhutna. Molo haulian ni natuatua inda dibereng sian pudianna. Alani i harap roha nami di na paborhathon namboru hita tu inganan na parsinampean i, molo boi jalin hamu kebersamaan, bangun kekompakan. Ingkon sada do rohamu, dos tahimu saluhutna. Ate, di hamu angka bere nami. Jadi pangido hamu gogo sian Tuhanta, asa Tuhanta na mangalean gogo tu hamu dohot na mangalean pangapulon. Jadi marapul rohanta, boi muse tongtong hita mandok mauliate tu Tuhan. I ma di hamu angka bere nami saluhutna. Di hamu amangboru nami marga Sopi. Mauliate amangboru. Gabe tulang. Di na ditiru-tiru ho ulaon ni dohot tubumu. Anggiat gabe Tuhanta di umur, gabe Tuhanta sehat, gabe na kapasupasu, gabe na pinasakna. Jadi acara, ala acara parmompoon, dohot di tingki on, parjolo hamu ma apala sungkun. Parjolo hamu ma sahut. Biasa hamu sungkun. Tingki dia anu ulos, peti, peti. Tingki dia anu putih tertarik, ah. Mulai na pe baru satarik hamu da. Jadi i do di hamu laenami dohot ibotonami. Songon hami na angka tulang marga Sitinjak saluhutna. laho pasahathon ulos saput tu namboru nami on naung sari malua on. Ompu Johana. Sai anggiat ma saput na hupasahat hami. Molo songon on pe, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Molo songon on pe na boi tarpasahat hami, sai anggiat ma manapuk na uli on manapuk na denggan di hamu saluhutna lae nami dohot iboto nami. Tarlumobi ma tu lae nami siangkangan, Ama Johana. Sai manapuk pamimpinon on di ho di angka na tinuhorhon. Suang songon i dohot di lae nami na tongtong di bagasan parsahiton. Sai ditongos Debata ma tu ho parubaton. Sai dipargogoi ma nasa ubat sipangkeonmu, asa sehat ho tu angka tingki na mangihut laho maradophon hami angka tulang, tulang. Suang songon i dohot laengku na so dapotan rongkap. Sai mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jolo, asa dapot sirongkap ni tondi, patubu las ni roha di hita saluhutna. Dohot di ibotongku na so marurat jala na so marburu tu ginjang. Asi ma roha ni Tuhanta, sai ditongos ma i di hamu ibotongku, laengku, dohot sude angka pasupasu na naeng sipasahaton nami tu hamu na songon i. Antong, di parborhat ni namboru nami Ompu Johana na sari matua on, naeng pangido hami, sada rohamuna, dos tahimuna, saunduk hamu tu dolok toruan, songon na pinungka hamuna na sai laon, sisada tahi hamu, sisada uhum. Sai asi ma roha ni Tuhanta, sai tongtong ma disahaphon Tuhanta i saluhutna tu hamuna angka lae nami dohot iboto nami, suang songon i nang tu bere nami na di parsingkolaan pe sai parbisuhi ma tongtong. Nang na di dia pe nasida tongtong ma didongani Tuhanta. Antong, dohononku ma andorang so hupasahat ulos on. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu angka laengku dohot ibotongku dohot angka bere saluhutna. Jomuk nang angka dalan ni pangomoan. Ba tutu. Tarik. Tarik. Di manogot di parhata-hata ni acara pangkot, partingkian on pe sahat ma tong. Mauliate ma tulang. Dunia ini hanya sementara dan semuanya akan berlalu. Na hudok disi, di parmonding ni iboto nami on, iboto on. Sasintongna, ndang pola porlu be mandok husi tong. Ndang pola sai marsuat-suat ido be. Pasrah lah. Hanya karena dunia ini hanya sementara. Pola ito on sebenarna anggo di parngoluon ni jolma ndang dohonon pe na parsatongkinan mangolu. Nunga 74 taon lebih kurang. Hita on pe molo sahat songon i sogot, ya syukurlah, terima kasihlah kepada Tuhan. Jika kita memang besok bisa seperti itu. Jadi makana tu hamu saluhutna, ba so tung panungkunan, las ma roha. Sasintongna nga boi marinjak-injak, marolop-olop situtu. Ai holan na ro na saotik nama memang mapinjal. Ndang dohonon saur matua. Anggo sian angka umur nian nga aturanna be saur matua tu on. Alai ala ni berengku ma sada nai ndang marhasohot. Alai anggiat ma marhite angka tangiang nami, hulahula dohot angka amanta raja sadari on. Dohot ari na mangihut i, ndang pola leleng tardapot angka sirongkap. Amin. Na paduahon, Dunia ini adalah perjuangan, hidup ini adalah perjuangan. Na hudok disi, godang hubereng hami, jotjot do hami mangihuthon adat. Dipake pe nga dipake sasada. Alai anak ni na mora pe boi do margulut, alani siadongan. Jala gabe on godang do risiko mambahen na adong sian na so adong. Sehingga gabe on jotjot tubu angka persoalan di anak ni paradongan dohot anak ni na mora. Na hudok disi. Atik adong peninggalan ni ito on, pasti adong do i angka sihumisik ringgit sitirusan. So tung adong hamu na marsiguru. Molo adong pe angka tanona, so tung adong hamu na marsiguru. Yakinlah, jolma on ndang adong hea mangan alani tano. Ndang adong hea mangan alani arta. Las adong 10 manang 100 motor ni ito on ditadingkon, ndang boi mangan sahat ibe. Antong ise do jolma na boi mangan? Jolma na olo mangula. Ise na olo karejo, i do na olo mangan, i do na boi mangan. Apostel Paulus pe mandok, jolma na pandok mangula, i do na umpolang mangan. Jadi so tung adong hamu na marsigulut alani arta. I pesan nami do i. Alana hita do jolo. Ndang beanon nami be sogot hamu dison mangkira angka na rugi dohot na ro. Jadi pos roha nami, hami sebagai tulangmu, hamu angka na tuatua i, so tung hubege hami hamu ribut. Antong, dohonon nami ma songon hata ni na tuatua. Asa tampulon ni Sibaganding ma di dolok ni Panggabean. Di hamuna saluhutna angka na mardongan tubu, angka amangboru nami tu joloan ni ari on. Tu sadana ma hamu marsipairing-iring. Emma tutu. Na songon i ma di bere nami saluhutna. Angka na so tubuan anak dope dohot tubuan boru. Dohonon nami ma songon nidok ni na tuatua. Asa binsar ma mata ni ari, poltak mata ni bulan. Tu joloan ni ari on, marhite angka tangiangta sadari on, ditubuhon Tuhanta ma di hamu anak na olo martahi jala boru sipulu jala. Emma tutu. Na songon i ma di bere nami na so dapot rongkap dope. Asa dohonon nami ma, pinatingkon hujur di julu di tapian. Tu dia pe ho mangalangka, bere nami, sai disi ma ho dapotan parsaulian jala sai rongkap di tapian. Jala na songon i ma di angka pahompu nami, angka na metmet dope. Dohonon nami ma songon nidok ni na tuatua. Asa dangka ni hariara ma tanggo pinangitekon. Impul magodang ma saluhutna di hamu angka dakdanak, jala sitongka ma antong panahit-nahiton. Emma tutu. Na songon i ma di hamu saluhutna, asa husimpuli hami ma songon nidok ni na matua, asa binanga ni Sihombing binongkak ni Karamuan, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma di hamu angka na pinahan gabe na niula. Impul magodang ma dakdanak, jala penggeng ma hamu saluhutna saur matua. Molo tung adong pe angka na di parjalanan, horas ma saluhut angka na di parjalanan, songon i ma hamu na tinggal di huta. Boti ma, sian hami. Tapi molo songon na hudok nangkaning, na tapaing 10 minit dope, 5 minit nai, boi do waktu tu. Gabe ma jala. Jadi songon i ma, amangboru, acara sian hami tulang muna. Mauliate ma tulang nami, tulang nami Sitinjak, songon i nang tulang nami Simbolon. Mansai las roha nami tulang, hulahula nami, di naung ro hamuna mandapothon hami. I ma di paksa ni matua ni ina nami on, dipasahat hamu do ulos saput tu ina nami on. Songon singkat ni tangiangmuna ma i tutu, saput ma panggabean parhorasan tu sude pomparan ni ina nami on. Suang songon i nang di hamuna tulang nami Simbolon. Ditambai hamu do tulang angka hata na uli, hata na denggan, hata sipaingot. Anggiat ma tutu di bagasan sada ni roha ni on angka berem on, pahompum on, laho patupahon adat di bagasan sadari on, di bagasan sada ni roha, asa boi mardalan dohot denggan sahat tu na manimpuli. Songon i nang di hamuna raja ni dongan sahuta nami, mauliate ma dipasahat rohamuna tu hamuna amang. Songon manimpuli hata pangampuon sian hami, dohonon nami ma songon hata ni situatua, harbangan ma dalan tu huta, baratuk dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami, huampu hami ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Sahat solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamuna saput ni ina nami on dohot angka hata na uli, hata na denggan tu hami, tu pomparan ni ina nami on, sai sahat ma hita tong tu panggabean jala tu parhorasan. Songon i ma tulang pangampuon sahat sian hami. Molo pangampuon na singkop, annon pe di pangujungi ate tulang. Solu ni tondingku, ho donganku, rusakki, gok di ho nama diringku, ro di nasa langkatki. Tondimi sai tong ma ian di ahu on tinobusmi, tung patau ma ahu na manean pinarbagabagami. Tondimi sai tong ma ian di ahu on tinobusmi, tung patau ma ahu manean pinarbagabagami. Jadi mandok hata ma sian anak siangkangan. Ya, Bapak. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Didok na dua-dua, nunga marujung be inong on. Jala na dua-dua mandokkon, siangkangan ma gabe pangganti ni na dua-duana. Ahu ma tutu i siangkangan ni dainang on. Jadi sude angka siulaon, angka utang adat na di inong on, gararonta do sude i haduan. Godang dope angka ulaon siulaonta. Godang dope angka siparesoonta. Tarlumobi di iba sandiri. Tangkas diboto hamuna, jolma na gale do ahu. Hurang do pangantusionku taringot tu paradaton dope. Jadi di hamu parjolo ma dohononku tu angka bapakku. Ate bapa, ompung. Di angka ulaon na mangihut, ulaon las ni roha nang agot ni roha pe, di ari-ari na mangihut, ajar-ajari hamu ahu. Asa tongtong boi margogo ahu. Boi ahu mangulahon sude angka ulaon di paradaton parsaoranta. Di angka ari-ari na mangihut. I ma di angka bapa, jala di hamu laengku. Hamu do gogongku lae. Hamu do tahan modalhu. Jadi dukung hamu ahu. Manang na aha pe ulaonta, dukung hamu ahu. Di ari-ari marsogot pe dainang on, na laho taruhononta tu inganan parsatongkinanna i, parsatongkinanna i, godang do na laho siulahononta. Tongtong ma hita saling mendukung. Boi do tong ajar-ajaranmuna ahu lae. Di na hurang mangantusi ahu. Angka anggingku pe songon i. Nang anggi boru, ibotongku. Molo adong na humurang, pasingot hamu. Paingot hamu ahu. Alana olo do tongtong lupa ahu di angka na huula. Alani angka bocor ni pikiran. Alai molo tongtong do hita saling mendukung, saling memberi pendapat, sude ulala boi do taulahon dohot denggan. Jadi di ulaon nuaeng pe ulaon keluarga, acara keluarga di songon on. Pantang do hita mandokkon mangkatai tu dainang on da. Unang tahatahon hata tu inang on. Alana ndang boi be manang mangkatai. Taiashon ma, talurushon ma sian roha dohot pikiranta. Naung sonang ma imana, naung malum do sahitna saluhutna. Jadi i ma hata sian ahu, saling mendukung ma hita di sude angka tanggung jawabta di ari-ari na mangihut. Jadi i ma. Mauliate ma, padomu ma dohot somba i. Ia, alai ba tong ma di inganan na be ma da, mamereng ala sompit do inganan on, ndang boi hita markabiti. Mula-mula dohot somba, somba. di hamuna parmusik nami. Jadi naeng mangaliat ma angka pomparan ni inanami on, alai parjolo ma anak parumaen, hela dohot boru, i ma jo parjolo ate. Ala so tinggal inganan on, ndang boi hita sekaligus. Naeng mangaliat ma angka pomparan ni inanami on, baen ma musik na mangaliat i. Anak parumaen, hela dohot boru. Anak di jolo. Kembali ke tempat semula. Karena waktu udah lebih sunai. Hami, itu, inang, sian hami na pun, sigodang do roha nami, angka na pajak pe marsiajar hami amang, di Kapagaton, di tonga-tonga ni ulaonta di habatahon on. Di bagasan tingki on tutu, dohonon marlas ni roha, nangkin songon didok sian tulang Sitinjak, memang las roha. Ala boi singkop umur inang on 84 taon. Las roha tongtong di bagasan tingki on, las martamba do umur ni amang inang si Charles di ari sadari on. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, ro ma sirongkap ni tondina, nang di nami dison, marga Siherda, Amang Siahaan, Debata ma pasu-pasu di bagasan ngoluna. Nang di ianakhonmuna amang, di pahompumuna Bapak Jordan, mangido hami tongtong ma di bagasan pangidoan hamu, asa lam tu sehat ni ibana, asa lam hipas ni ibana. Alai memang amang, sai godang do nihatahon ibana, alai i ma jo partingkianna ate, bagasan tingki on, ndang boi apala harus singkop ibana mangkatahon di bagasan rohana, hanya mangkatahon di bagasan tingki on. Jadi, di amang dohot inang, apala tutu dison, di amang simatua nami, ompung nami dison, tongtong ma tiroi hami, amang natuatua, asa hami saluhutna, boi singkop padanhon ulaonta di ari sadari on sahat tu na pataruhon annon. Inang on, tu Sidikalang, diramoti Debata na sude keluarga, na korban nang keluarga pe. Songon i ma, ate sian hami, mauliate ma. Unang do hatang tu ho, Mak, be. Ndang. Ndang adong be pasupasu sian oma. Baen ma di hita saluhutna. Tepatna di pardalananmu on. Iya. Di sadari on. Tepat muse di ulang tahun. Sai anggiat ma gabe sada mambahen iba lam dewasa. Sai anggiat ma sai pardapot ma sirupaan ni tondi niba. Iya. Sai anggiat ma di ulang tahun on. Pasupasu Tuhan nanti nama kita. Pasupasu Tuhan. Ya, dan juga segala pari. Nah, di Tuhan segala pari. Dalam na hudokkon tu abangku dohot abangku. Au sapudamuna abang kakak dohot ito dohot lae. Jadi ajar-ajar bagi hamu ma. Molo tung pe adong sirupaan ni tondi niba, sai mangido ma au pribadi tu hamu, urupi ma au, bantu ma au, tarlumobi tu angka lae niba dison tu iboto niba. Unang adong di pudi ari ni on, hita lam dao, alai lam tu marsada ni roha ma hita saluhutna, na marhahamaranggi, na mariboto dohot marlae. Jadi sai anggiat ma di ulang tahun niba on na 37 taon, menjadi sada berkat na dibahen Tuhan tu hita. Jadi mauliate ma tu hamu, bapatua dohot amang dohot inang nami, dohot sude angka ito nami na marngiang ni angka rap hita marulaon di sadari on. Mauliate ma hita saluhutna. Pernyataan ni laemuna i dukung hamuna ate. Pernyataan ni laemuna nangkin i dukung hamuna. Jumolo, mauliate ma hupasahat rohanami tu saluhut ni orang ni hulahula ni natuatua nami di tingki on. Hupasahat hami ma i, tarlumobi tu tulang nami Sitinjak. Mauliate ma tulang. Ditambai ma pasupasu di hamu tulang dohot ganjang ni umur. Nang songon i tulang nami Simbolon. Mauliate godang tulang di haradeon ni rohamuna i. Jadi angka hamu tingkimuna di partuat ni dainang na di holongan nami on. I ma tutu, tangkas nuaeng tabalubalu natuatuanta di tingki on. Manang na songon dia pe angka sipingkiranta. Molo hami sian Bogor, dia ma na umuli na umdenggan i do di hami lae. Molo paidom di hamu di Sigaluh Pari ra. Tarlumobi songon au jonok di lambungmu. Boi ma i, siap. Jadi nang tu dongan sahuta nami pe tongtong do mandok mauliate godang. Molo hubida hami amang inang di partuat ni dainang on, mulai di parmondingna sahat di tingki on, dilehon hamu do pangurupion tarlumobi tu hami. Ndang tarbalos hami amang angka na uli na denggan na pinasahatmuna i. Tuhanta ma mambalos i. Songon i ma hata sian hami. Taringot nangkaning pesan kode ni hamu nangkaning hulahula nami, sirupangku raja nami di hamu. Molo au sebagai borumuna tu hulahula nami on ndang marimbar nasa tola ni gogo nami. Ndang na loge paidop hamu, au pribadi. Amin. Ndang na loge paidop hamu. Aha pe na masa, ho do au, au do ho. Ima prinsip sian au. Mauliate ma di hita saluhutna. Gabe ma jala horas. Mula pe SMP kelas 1, nga di balga-balga kakak on, anu abang na hinan. Molo kakak on, jolma na burju do on dohot abang na hinan, tapi tegas. Ndang songon i di hamu angka anakkon nami dohot angka iboto nami, boru nami dohot angka lae nami. Amang parumaen, sian hami na boi dohonon nami, marsada ni roha hamu. Baen hamu keluargamuna on di pananding ni abang dohot kakak on, keluarga si Utok Tuan. keluarga na tarpasupasu ma hamu sogot molo marsihaholongan na martinodohon. Pos rohanami. Opat hamu baoa, tolu parumaen, tolu boru, tolu hela. Ingkon marsada ni roha hamu amang da, di parlao ni angkang on, sada rohamuna. Manang aha pe na piningkiran ni rohamuna, pasahat hamu tu Tuhan, sai na singkop do baen ni Tuhan sude na piningkiran ni rohamuna i. Nang songon i di anakku si Charles, pos roha anggi. Anggo angka abangmu on, angka abangmu on sude dohot ibotomu on, pos do rohangku. Jala nga hupaihutihut saleleng on, hita na markeluarga, nang angka abangmu. Di na mangoli pe hon muse tu parlao ni abang kaka on, pos roham, singkop do sude. Unang ho mabiar, alak boru tulangta. Asa ndang mangihuthon boru Sitinjak muse. Tolu ma hita mangalap boru Sitinjak. Abang, au, dohot Bapak si Karunia. Jadi molo songon i, las rohangku bereng hamu, sada rohamuna, ndang songon i itongku par Jakarta. Ito, parrohahon da, angka ibotom on. Lae si Nainggolan na jonok dison. Asa tarpasupasu keluarganta, keluarga ni Ompu Raja Josia. Mulai sian hita, mulai ma ro angka pasupasu tu keluarganta sude da, asa tarpasupasu tu joloan ni ari on, dilehon Tuhan angka silas ni roha, marganjang umur hita. Nang songon i pe hata sian boi pasahat hami, on ma hami sude angka tubu ni ompungmu, angka ompung na marhaha martinodohon. Sai tapaborhat pe on angka on tu Sidikalang, sai dipasupasu Tuhan ma pardalananta, dilehon Tuhan di hita angka pasupasu. Nang songon i di parumaenku Pandita boru Tabea, inang, sada pangula ni huria, na pasu Tuhan i do hamu di keluarga on. Sada tarpasupasu do keluarga on, adong sada pandita na gabe contoh di keluarganta, na boi hata ni Tuhan na boi masuk di keluarganta on. Pos rohangku di hamu inang. Sada pangula ni huria, nang pe na marsiruarua hamu, pasahat hamu angka hata na uli na denggan, hata ni Tuhan i di keluarga Ompu Johana Doli na hinan. Songon i ma hata na hupasahat hami. Sai tarpasupasu ma keluarganta sude, denggan ma singkop sude angka ulaonta sadari on. Horas ma di hita. Pandapothon angka anakkon nami on asa anggiat dipasupasu Tuhan. Baen ma amang pargonsi, gondang na hombar tusi, asa diolop-olopi hami jo angka anakkon nami on, angka boru nami on. Asa dipasupasu Tuhan tu joloan ni ari on. Sada roha nasida laho mangalugahon keluarga Ompu Johana Doli na hinan. Ini tanteku, kita bersaudara, kita satu mama. Nggak ada marimbar, tante, matua, semua sama. Mama kita udah pergi semua. Jadi, songon i ma angka itongku na opat. Aku sangat bangga kepada kalian. Karena kulihat kalian memiliki dedikasi, memiliki karisma. Kenapa? Karena kalian adalah anak seorang guru. Jadi, apa yang ditanamkan mama itu nampak dari kalian. Kalian bisa tampil, itongku. Kulihat itu. Jadi, biarpun si Charles masih belum mangoli, tapi kulihat juga ada karisma sama kau, itongku. Ya, lakukanlah untuk yang baik itu. Ke depan dapat jodoh yang seturut dengan rencana Tuhan lah. Ya, buat si siapa, si Charles ya, itu kita dengar nanti. Tidak lama lagi, saya yakin kita berdua. Dan juga kepada angka anggingku, paribanku sude, semakin kompaklah kita ke depan. Walaupun tidak ada lagi orang tua kita, ya. Nanti kita bernyanyi di doa ibuku. Musik. kita, Tuhan Yang Maha Kuasa. Jadi di sini kami berbicara kepada keluarga besar Sihombing. Kami atas nama pemerintahan setempat Simanjuntak Arham mengucapkan turut berduka cita kepada keluarga. Harapan kami, kam semua keluarga bisa sabar, bisa tabah menghadapi cobaan ini. Karena yakinlah, kami juga tahu bahwasanya keluarga sudah berupaya yang terbaik kepada orang tua kita. Tapi Tuhan mengatakan, inilah yang terbaik kepada ibu kita. Jadi, kiranya keluarga tetap sabar. Dan harapan kami juga selaku pemerintah setempat kepada keluarga, terlebih anak-anak, sekiranya dengan kepergian orang tua yang kita cintai ini juga, harapan kami, kam semua keluarga Sihombing tetap bersatu di dalam keluarga. Dan kiranya, jikalaupun ada hal-hal yang mungkin bisa kami bantu, terutama secara administrasi atas kepergian orang tua kita ini, kiranya keluarga bisa datang kepada kami, terlebih-lebih abang dan kakak yang ada di rumah ini bukanlah asing bagi kami dalam pemerintah setempat. Jadi, mungkin itu aja yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, harapan kami keluarga bisa sabar dan tabah, dan kepada ibu tercinta kami yang sudah dipanggil oleh Tuhan, kiranya ditempatkan oleh Tuhan di tempat yang sebaik-baiknya. Amin. Terima kasih. Bolehlah istirahat dulu. Kepada Pak Kadin. Boleh, boleh. Makasih banyak, Bang. Makasih banyak. Halangan ya? Udahlah, sampai semua ya, Pak, ya. Angka panjaloon nami tu halak tulang, amang, nantulang, songon i nang di amanami saluhutna, marpamuati ma rohamuna amang di angka na hahurangan nami. Sahali nai huboto hami, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Laos di tingki on, hupasahat hami ma tu paidua ni suhut, laos manjahahon jujur ngolu ni inanami naung sarimatua on. Hupasahat ma tu ho, jahahon ma bo. Mauliate ma di amanta raja dohot inanta soripada. Dison amang, dainang, ibotongku, di angka laengku, molo lobi hurang di jujur ngolu ni dainang on, jumolo hami mangido maaf, mangelek sian hamu amang inang, jumolo ma hami, on ma na boi tarpasahat hami songon jujur ngolu ni angka boru nami on. Jujur ngolu natuatua nami on, i ma Ompu Johan Naboru on. Ia ompung nami na margoar ma i Raja Josia mangalap boru Tampubolon. Tubuna lima, i ma Ompu Parsaoran, na paduahon Ompu Pakal, na patoluhon Ompu Nimrod, na paopathon Ompu Sinur, na palimahon Ompu Hotma. Sian anak siangkangan ma ompung nami i ma Ompu Parsaoran na mangalap boru Sinambela. Anakna tolu halak, i ma Ompung Dauli, i ma natoras ni abang na hinan. Nomor dua i ma Ompu Marojahan, i ma na patoluhon Ompu Sotarduga. Ia Ompu Dauli na mangalap boru Simbolon, anakkonna opat halak, dua ma i boru, opat ma i anak. Na parjolo Ompu Johana, i ma abang na hinan, na mangalap boru ni raja i, boru Sitinjak, i ma inang nami na mostang di adopan di ulaon hita sadari on. Na paduahon Ompu Enjel na hinan, na marhasohotan tu boru ni raja i, boru Nainggolan. Ompu Tina na hinan, na mangalap boru ni raja i, boru Sinambela. Na paopathon ama ni Febri na hinan, na mangalap boru ni raja i, boru Silaban. Boru ni Ompung Dauli, dua ma i, i ma namborunami Timawan boru Sihombing, na marhamulian tu anak ni amangborunami, Ompu Depika boru, Ompu Depika Hutabarat, i ma namborunami siangkangan. Si nomor dua, Dumaria boru Sihombing, na marhamulian tu anak ni amangborunami Sitohang, i ma Ompu Hagai Sitohang. Ompu Johana on i ma inongnami na tapadopadop di tingki on, pinomparna pitu ma, amang. Opat ma i baoa, tolu ma i boru. Ia anak siangkangan, anakkon inangnami on, i ma na margoar Dauli Sihombing, Ama Johana, na mangalap boru ni raja i, boru Pardede, i ma Ama Johana, laos tubuna dua anak, dua boru, laos anak sian anaknami on ma si Johana, i ma laos panggoaran ni angka namborunami on. Anak si nomor dua, na margoar ma i Arnold Sihombing SE, mangalap boru ni raja i, Pendeta Imelda boru Tapea STH, manang na digoari ma i Ama Jordan. Dibasabasahon Tuhan do amang, Tuhan, dibasabasahon Tuhan, tolu dakdanak, dua ma i anak, sada ma i boru. Anak si nomor tolu, i ma na margoar Henry Lira Sihombing, sarjana ekonomi. Mangalap boru ni raja i, boru Purba. Lince boru Purba, sarjana ekonomi. Dibasabasahon Tuhan ma tolu dakdanak. Dua ma i boru, sada ma i anak, digoari ma i Ama ni Beril. Na paopathon, i ma anak si paopathon Charles Sihombing. On ma amang gogo tangiangnami, tangiangkon hamu ma amang anakkonnami on, siampudan on, na so marhasohotan dope amang sahat tu tingki on. Pos rohanami, dung dipatataruhon dainang on tu parsatingkian i, tor jumpang rongkap ni tondina, boi muse marlas ni roha hami hita sude keluarga, dung dipadalingkon ni angka borunami on. Ia boruna adong tolu inang, amang. Boru siangkangan i ma Jenny boru Sihombing, na mandihalak, na marhamulian ma i tu marga Nainggolan. I ma dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada dakdanak. I ma dipanggoarhon ma imana Nai Grace. Boru si nomor dua, na marhamulian i ma si Sades boru Sihombing, sarjana ekonomi, marhamulian ma i tu marga Simanjorang. Dibasabasahon Tuhan do nasida sada dakdanak baoa, digoari ma imana Nai Mora. Boru si nomor tolu, i ma siampudanna, boru siampudanna, i ma Herda boru Sihombing, AMD. I marhamulian ma i tu marga Siahaan, i ma na tapestahon di piga-piga bulan na lewat amang inang, di Wisma Lampung. Sahat tu tingki on, pos rohanta, dilehon Tuhan ma tu joloan ni ari on angka silas ni roha. Tangiangkon hamu amang asa marurat tu ginjang, marbulung tu toru, da ibotonami siampudan on. Oh, marbulung tu ginjang, ya. On pe, gomos ma mangido tangiang hami amang. Pintor tibu talilit andorna angka ibotonami on. Ia inongnami on margoar ma Delpideria Sitinjak. Tubu tanggal 8 bulan 11 taon 1950 di Huta Bangkal Julu, Sidikalang. Marhamulian ma tu amangnami na hinan di tanggal 21 April taon 1975. Nunga leleng nian inangnami on di bagasan parsahiton. Apala naposo di bagasan bulan-bulan terakhir on ma, jala monding ma inangnami on di Rumah Sakit Adam Malik, tanggal 17 Juli 2023 pukul 9.45. On pe, jala marsangkap do hami keluarga, boanonnami do inangnami on tu huta Bunturaja Sidikalang, laos rap dohot amangnami na hinan naung jumolo diboan hami nantoari sian parpinasa nangkinan i, Tanjung Anom, jala rap do boanonnami dainang on dohot damang na hinan tu Bangkal Julu. Songon i ma di Bunturaja. Jadi songon dia ma pungu ma sude pinompar ni dainang on 25 halak. Opat ma i anak, tolu parumaen, tolu boru, tolu hela, dohot pahompu 12 halak. Songon i ma na boi pasahat hami amang, jujur ngolu ni dainangnami on, molo lobi hurang pe amang, marpanganju ma hamu, sai dipatulus Tuhan ma angka ulaonta sadari on, sahat na boanonnami annon angkangnami, sahat tu Bangkal, tu Raja Sidikalang. Boti ma. Songon i ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma.